Selebrasaun Loron Liberdade Imprensa ba dala tolu, Ramos Horta husu ba entidade sira labele impede servisu jornalizmu. Liuhusi diskursu iha atividade selebrasaun Loron Liberdade Imprensa ba dala tolu iha Balibó, munisípiu Bobonaro, no mós komemorasaun tinan 50 trajédia Balibó Five, Prezidente Repúblika José Ramos Horta preokupa ho indeks liberdade imprensa Timor-Leste nian ne'ebé monu iha tinan hirak ikus ne'e. Nune'e Ramos Horta husu ba entidade sira atu labele impede servisu jornalizmu iha rai-laran, hanesan hatudu husi oknum Polísia Nasionál Timor-Leste iha atividade despeju ba komunidade sira ne'ebé hala'o husi SEATOU. Ita-nia ranking iha mundu, liberdade imprensa di'ak da'e, maibé mós monu, i razaun saida ita tenke haree, tanba sá mak monu fila fali. Eventu ne'ebé akontese, houve eviction, ou ema sira koitadu kiak be fa'an sasán iha liron, uza forsa, forsa konjunta tan. Depois, kaer fali jornalista ne'ebé halo kobertura, lori ba interrogatóriu. Dala loos polísia devia tuur iha ne'ebá, jornalista be sira kaer ne'e, mak entrevista polísia, husu ba polísia, ita-boot sira halo saida ne'e. Akontesimentu be eviction ne'e akontesimentu ida jornalístiku. I jornalista halo nia servisu iha ne'ebá. Entaun, ita-boot sira hakarak jornalista, iha eventu hanesan ne'e, jornalista labele marka prezensa. Jornalista marka de'it prezensa serimónia ofisiál. Ou jornalista marka prezensa iha jogu futeból. Tanba ne'e mak ita-nia ranking tun. Ha'u espera ke ita aprende ho lisaun ne'e. Husik jornalista sira servisu ba. La signifika ke buat hotu-hotu jornalista sira hakerek ne'e Bíblia. Lae. Buat barak mós sala, i la'ós jornalizmu iha Timor de'it, iha rai-laran, rai. Iha mundu ne'e ha'u koñese di'ak loos, fatin hotu-hotu, iha Amérika, Europa ne'ebá mós problema oioin. Maibé di'ak liu ita iha imprensa ida livre, maske iha fallansu. Hanesan di'ak liu ita iha governu ida livre, maske iha fallansu, duké la iha demokrasia. Rekorda katak iha tinan 2023, liberdade imprensa Timor-Leste okupa pozisaun 10 iha mundu, ne'ebé konsidera liberdade imprensa di'ak liu iha Sudeste Aziátiku, maibé iha tinan ne'e tun ba pozisaun 39. Romualdo Neves, Agostinho da Costa, GMN.